Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Purbo Badlabari ADC village Twi Baglai Pusrai kamini tong kosong tongnai lukurok sale sapung bolongo thangwi huk khailaijao. Phiyaba sarik sal thangkha hinkhe nogo phai sokphaibaio. Phiyaba sarik sal thangwi nogo sokphaimani yagulo phano borokni lengmani pokya. Bolongo samung tang tongma bai baksano lengmani pokya hahai. Borokni tangwi lengmani nogo phaibo pokya hinkhe borokni nwngjaknai twi kwrwi, tukujaknai twi kwrwi. Huk habani nukhungo phaiwi twi khoknani hinwi borok kuao thangkha hinkhe bongni kua chalma simi se 200 250 meter hai hakchal. A jagani twinono borok khoksaui ma nwngjao. Phiyaba borokni kuao yongla swtwi waphang buphang walai bolai kwlaijak. Aboni bwtwi eba tai aro mwkhra yapai abo hairok kwbangma tongo, phiyaba bongni o kuani twi joto se 1 litre botolo botol kaisa se twi kaiya. Abono borok soi nukhungni, soi family ni borokrok o twino nwngwi tongjao. Phiyaba tabuk hinkhe twi kwrwi twi ma nwngliya, ranwi thangbaikha teibo. Phiyaba borok tabuk borokni je sak gari reserve khlaiwi borok kubuni amchaio thangwi borok twi ma naio buini water supply ni. Phiyaba borokno oro mungsa water supply kwrwi, borokno oro machine bo kwrwi, borokno twi nwngjaknai kwrwi. Phiyaba TSR kaisa camp tongo, o TSR camp rok Sintex berai tongmani tabuk khe borok bo twi ma nwngliya. Phiyaba twi kwrwini bagwi borok bo twi kwrwi khe twi ma nwngliya. Borok Sintex o supungwi borok motor bai twi sai nwngjakmani. Phiyaba tabuk khai TSR rok bo a jagani twino ma nwngliya, twi kwrwini bagwi motor bai kari maliya, twi kwrwi kha. Joto se 1 litre se kaliya o kuao twi. Abono no bahai khe nwngjaknani uanama singsa. Phiyaba TSR rok le borok le sorkarni borok. Borokno hinkhe sorkar rokno twi tunwi riphaio. Borokno hinkhe gari bai twi tunwi phaio. Phiyaba o Pusrai kamini tong kosong tongnai lukurokno hinkhe gari bai phano se twi tun phaio. Borokni hinkhe mungsa phano se kwrwi. Borokni je sak auto tanker reserve khlaiwi parani borok rang khanglaiwi auto tanker reserve khaiwi borok kubuni area o thangwi borok buini water supply ni twino borok naiwi borok ma nwng phaijao. Uansugwi naidi khapang tabuk tei bukhuk song. Kubuni kaming amchai rogo hinkhe gari bai twi thangwi tunwi khanio. Phiyaba borokni oro hinkhe gari bai phano se twi tunwi khaniya. Twi kwrwi khe kwrwi do. Borokni oro twi riya khai riya. Gari bai phano se twi twlangwi khaniya borokno. Hinkhe borok se gari reserve khaiwi tini twi ma nwngo hinkhe abo sorkar da khani tong khna? Abo ang mikhon gandrwi phalmani rang bai, ang lephang gandrwi phalmani rang bai, ang tini gari reserve khaiwi twi ma nwngwi tongo. Khapang tabuk tei bukhuk song. Abo belai kheno lachima singsa hapang khai tongnairok, neta hinjak tongnairok belai khe lachima singsa. Chwng sana muchungo Tipra Mothani neta phano wngtho, BJP neta phano wngtho, IPFT ni neta phano wngtho, CPIM ni neta phano wngtho. Chwng sanani odhikar chwng sawi no khwnario lukurokno. Phiyaba tamogwi chwng sai tongnai Tiprasarokni omo hai twi. Borokni oro 1 litre botolo botol kaisa se twi kaiya hinkhe borok bahai khe aro soi nukhungni borok bahai khe twi nwng tong khna? Abo uade uansuk hapang khai tongnai o je kaming amchaio neta hinjak tongnairok. Tini neta rokno saka borok, "Chini oro twi kwrwi, twi phainai phaidi, chwng phainani nangya. Norok sakai chwng aswk khai nwngo, ha? Aswk bai de wng?" Vote phuru khe tamoni bagwi chwng tongo, chwng vote rinai hinwi hima bai tamung maniya. Tamung para amchai thangwi chwngno vote ridi do hinwi tamung khulum kobok wngwi tonglai tini. Abo belai lachima singsa. Hapang khana phuru siming de abo hai khe lukurokno khuk kwtwi kok kwtwi khe sai kwlang? Tini vote man paikha hwnkhe tini tamung naisik phaiya? Tini Tipra Motha rok bo thangwi naiya aro, BJP ni bo thang naiya tini aro, IPFT ni bo tini thang naiya a jaga o. Tini tamung naiya wngkha na? Borok tini tamgwi o twi je paka borok aro it khobwi tonimani, aro pathor ni khurui tonimani, borokni je sak baithang khurui borok nwngmani, aro tabuk norok naisik naidi o twi. Jotoi bwswk twi kakhana aro 1 litre se twi kaiya, 1 litre. Hapang khai tongna belai khe lachima singsa. Abo hapang twi borokno khaniya. Abo borokni mikhon gandrwi phalmani rang bai se borok buini o jagao water supply o thangwi borok twi thang naio, borok gari reserve khaiwi. Abo kebo da rikhwna? Kebo neta da pocket ni 1 taka khibi borokno rikhwna? Phiyaba thangnai 2018 bisi o BJP IPFT yarbando khalaiwi sorkar gothon khailaimani. Phiyaba o jorao borok sorkar khai phaimani yagulo IPFT rokno borok samani. Aboni yagulo 2019 o hwnkhe Purbo Badlabarini IPFT ni chairman no borok saka, chwngno twi kaisa ridi, hinkhe norokno twi rinai, norok 4500 taka rang nangnai hinwi 4500 taka rang ri rimani, phiyaba tabuk 4.5 puisa phano borok manliya, twi bo manliya, o twi man nangya no man nangya. Hinkhe sabono bisas khaisinani IPFT phuru bo abo hai kheno thokijakha hinkhe. Hinkhe tabuk Tipra Motha phaiphuru bo, ADC haphang phaiphuru bo, haino chwngno twi kisa ridi, phainai phidi chini twi rok hinkhe bo chwng thang naina nangya, norok saka aswk kheno wngo hinwi sao hinkhe. IPFT no bisas khaimaliya, Tipra Motha no bisas khaimaliya. Hinkhe tabuk BJP sorkar phaijak, BJP sorkar bo thangwi naiya. BJP sorkar bo thangwi naiya. Bo sorkar no naisinani, nainani borok se kwrwi kho. Vote phuru hinkhe kaming kaisa phano koroya, phai nailai phaio. Chwngno vote ridi, chwngno vote ridi, chwngno no twi rinai, lama rinai hinwi sabono bisas khaijak tabuk. Khapang takhuk tai bukhuk song, chwng Tiprasa hinjak tongnai rok ta thokijak bai sidi, kunu bodol bai phano. Tabuk teisa election 2024 o phai tongo. O election phuru hinkhe kagoj potro waisa baino soi seal khaiya sak jora twi vote rinani hinwi ta gosidi tabuk. Chwngno twi swkang ridi, chwngno twi ridi. Chwng vote rinai, chwng vote riyangya, jekhane chwng dabi mano, chwng jekhane vote rinai, o kok sadi tabuk. Je MLA hinwi bwchana hinai, je candidate hinwi bwchana hinai, bini soi narwgwi ridi, nwng jidi khaikhe chwngno tamo rinai? Aphuru borok riyai da tongmano. Kagoj potro khaidi, chukti potro khaidi, vote ridi. Tabuk hinkhe abo hai jora wngwi thangkha. Thokijaknani aswk lama kwrwi kha chwng. Congress ni amalni siming thokijagwi phaimani tabuk phano se thokijak tongkho. Hinkhe uansugwi naisidi. Chini Tiprasa tei bwswk amo hai khe birimano tongsinai chwng. Haiya da khapang takhuk tai bukhuk song, swrai swrai sanani muchungo ang, swrai swrai. Chwng swrai swrai phunuknai borok, chwng swrai swrai phunugwi thangnai. Tatal kokno chwng phunukya, kubui kokno phunugo chwng, abo hai tatal jinisno ang phunukya. Jeta Tiprasarokni jwngjal, chini borokni je jaga jwngjal, o jwngjalno ang phunugo. Ang wngyano wngo hin saya, je wng tongmani kokno phunugo. Nai tongdi, tamo kok saka aroni lukurok chini Kok TV ni bisingtwi o mangphlino. Mo pipe hwnkha khe agi tiyasa rok twi tisa manna. Hwnkhe ta khe boni mo bo hamliya. Borok o je o jaga no hoite aro twi tisa o ta tanki o joma khe tongo ta. Karon hoite khe motor bai nao na tiyasa rok. Hwnkhe borok no bo ta khe nahar manliya. Motor hamliya ta. Motor to kaham. Motor kaham. Ja twi. Oh, twi kwrwini bagwi thangliya ta, karwi manliya ta. Hwnkhe twi hinkhe mo agi twi tongphuru khe mo bo tangmwla o hwnkhe oro twi se oro hapaio na yang twi. Yang twi. Ayang twi hapai sorok khe joma wngwi tongo. Hwnkhe tabuk khe kunu twi muk kwrwi kunu kwrwi mwswkno. Mwswk. Hwnkhe norok mo twi no mano nwng tong? Ah, mano le tai bo mano la. Horo khe mo taisa ba bari. Taisa bari o. Taisa bari o. Ngo photo rong tong ta. Tini khe phaigala kha. Tini tai phaigala. Tini khe o kerang. Phailiya tai. Aswkno phaimani. Mwswkno hatana. Hwnkhe mo kolo thaisa phunglok bla. Borok la. O puya. Gari masa ma tukuliya twibo manliya hwnkhe ba. Athuk twisa rok manlai gari rok bai thangkhe. Athuk twisa phasingo. Norokni mo koi din wngkha mo hai khe twi man nangya mo khe tongmani? Mas lai tongkha le. Mas lai tongkha na? Eko ta gari bai nai kok ta twi teisa. Gari khe saboni gari bai? O yang khama bwswk bwsano sachi miya ko. O, norok reserve khai khe se ma nwngo. Gari sini si, gari bai sini si norokno oro sorkar rok twi bai, twi tuni phaiya. Norok se gari reserve khai twi pai ma nwngo. O twi khe pai nangya na? Nangya hai. Gari reserve ta? Supply nai ta. O tola supply khe twi hamya nahaya nangya no. O. Di athuk twisa o khai thangwi nai ta. Acha, acha. Hwnkhe norok kebo da phaina phaikha, BDO rok eba DWS ni SDO rok pha phaikha, na nai phaikha? Phaiya. Neta rok pha phaikha? Neta phai di, nai phai, nai di, naiya, naiya, naiya hinwi sao. Tangwi nai nangya hinwi sala? Ngan ta sai rwmani saka. Borok sabono sanai abo? Abo tabuk tei, tei samani. Acha. Hwnkhe norokno oro vote phuru rogo pha da phai? Vote ridi chwngno rok hinwi sa sapai bai. Vote khe ta sapai jana. Joto mothano, jotoni bodolni borokno sapaio na. Chwngno vote ridi. Hwnkhe norokno aphuru twi narok hinwi kok dilang. Chwng borokno sa sapai mo. Norokno sa salang borok. Kun saya na twi narok hinwi. Chwngbo sajaya borokbo saya ta. Twi ta. Twi narok hinwi vote phuru khe kok sapaio na. Sapaio. Hwnkhe vote paithang hwnkhe. Bo paikha ta. Aboni oro phainai hinwi sago, ri phaiya. Pha phaiya. Phaiya. Hingke vote simi se mana muchungo. Hingke norok le sorkar no bisas khai norok vote ri rohoro nokni manthai rok no manani twi rok, nok rok, lama rok manani bagwi. Hingke norok le masa mai thoki kwlangjago ta na norok? Thoki kwlangjago ta chwng. Hingke norok mohai khe thoki jagwi tei bwswk tong sinai? Bansi kwlangma hai thwinai, twi ni bagwi ma thwinai ja chwng. Chana nwngna le bo hai? Chana nwngna bo twi ble huk khai khai se mwchanai. Huk khai khai bo mwchaya. Hingke norokni mo hai twi kiring tongmani.